Koj puas txawj nrog peb hais lus na? Nws muaj tsawg xyoo lawm? Nws twb muaj 7 xyoo lawm na, ib tsoom saib sawv daws. Tam sim no nws yeej tso tsis laib quav lub plab no, nws loj thov es zam txim muab nws lub tsho qhib kom peb saib peb pom thiab yom. Ib tsoom saib sawv daws na, ib tsoom saib sawv daws na, txawm nyob lub teb chaws ub teb chaws no, peb yog Hmoob, peb xav tias peb xav sib hlub ces sib hlub zaum no sib pab zaum no na. Ces yog mob tuaj ces mob heev, mob lub plab no mob heev li. Txaus hlub tshaj plaws. Noj mov tas zog tas zog xwb tso tsis tau quav li. Nws twb zoo no npaum li tsawg xyoo lawm los yog? Pib thaum tsawg xyoo los? Pib thaum yug los yeej zoo no puas yog? Yug tau ces yeej tsis muaj lub qhov quav, muaj dai nyiam nyiam. Mus Nplog no ces lawv kho tsis laib, tsis laib ces rau Meskas ces Meskas tias lawv yuav phais no ces lawv cia li tsis phais ces lawv kho tsis tau. Ib zaj tsis los hlais daim plooj daim nyiam nyiam ntawd plooj ces tso lab quav me los. Yog tias lawv hais tias phais lub plab no mas, quav no ces daim ntawd nws phais lub plab mas muab txog yus loj tawm mas lawv kho lub hauv tso lab me lawm thiab xwb. Nws tso tsis tshua laib daim ntawd. Koj yog nws tij laug los yog nws? Koj yog nws tus tij laug yom? Tus tom no yog nws txiv puas yog? Na, ib tsoom saib sawv daws, peb txom nyem tshaj plaws na. Tus muam no yog peb ib tug muam ntxawm peb yeej hlub tshaj plaws. Nws tsis yog txom nyem nws xwb, kuj txom nyem rau peb cov ua niam ua txiv ua neej ua nus na, ua kwv ua tij. Peb yeej xav tias peb yug los ua neeg ces xav kom peb zoo ib yam xwb, tiam sis nyias kuj muaj nyias, nyias kuj nqa nyias ib daim ntaub daim ntawv pem pog yawm txwv koob los ces kuj qhov no kuj zam txim ntau ntau na, peb kuj xav tsis tau raws li siab xav. Kuv xav tias ib tsoom saib sawv daws leej twg xav tias hlub tus me nyuam no, qhov hlub tus me nyuam no ces yog hlub nrog nws niam nws txiv, nws yuav tsum muaj ib tug los saib los xyuas los tu nws tas li xwb. Yuav coj mus, es yog sawv daws mus liaj mus teb tag lawm, mus khwv noj khwv haus tag lawm tsis muaj tus saib. Yog li ntawd ces yuav tsum muaj ib tug saib ces peb yuav tsawg ib tug es tsawg ib tug dag zog mus ua, mus ua khwv noj khwv haus lawm thiab. Nws yeej tsis txawj hais lus, nws tsuas yog, nws yeej paub tab sis nws hais tsis tau lus xwb. Zoo no na, zoo no na. Tso quav kiag ces yog ib as thiv tej ces nws tso ces nws quaj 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 hab ntswj lawm lees, thiaj li mam tso lab me me, tso lab me me los xwb. Txom nyem kawg nkaus li tus no na. Nws lub npe hu cas no? Ntxhais no yom. Me ntxhais, koj niam koj txiv hu cas? Qhia seb. Koj me qhia ntawd. Qhia seb. Hu cas? Xub xub na, peb lus Nplog tias xub xub na. Muaj ib hnub yeej yog zoo xwb xwb, tsis txhob txhawj. Sawv daws sib pab tau xwb. Peb tus txiv ntxawm Choj Neeb ne, nej tsis tau tham rau los? Tsis tau tham rau yom. Nej yog muaj sij hawm mus ntsib txiv ntxawm Choj Neeb thiab, tej zaum nws yuav muaj vib thi kho, nws yog ib tug maum tshuaj ntsuab. Tus no yog, tus no yog tus me ntxhais no txiv, Xaiv Vaj, xeem Vwj, nws nyob rau lub zos Loos Khais Pob Tsuas los yog Phu Noom Qhuais na. Ib tsoom saib sawv daws, yog nej xav hais tias muaj lub siab dawb paug xav los pab rau tus ntxhais no los yog tus muam no nws niam nws txiv kav noj kev haus los yog pab rau rau nkawd mus ntsib maum los yog mus kho no los nej kuj tiv tauj los rau kuv los yog los rau nkawd. Neb xov tooj hu li cas puas muaj? Tsis nco qab yog. Ib me ntsis no kuv mam li tso kuv tus npawb xov tooj rau no thiab kuv chaw nyob rau no, mam li qhia rau nej, nej hu nrog kuv tham los yog hnub puas kuv mam li muab nkawd tus xov tooj tso rau hauv no na. Nej mam li hu nrog tham thiab nej mam li. Pem no tsis tshua muaj xam nyas na ib tsoom saib na, nyob pem roob siab siab tsis muaj xam nyas, muab lub teeb tuab los yeej hu tsis tshua tau. Li ntawd, txom nyem kawg li no lawm. Leej twg ho muaj lub tswv yim pab tau tus mob zoo li no los nej kuj qhia tuaj rau no, nej txhob ua siab deb. Peb los peb yeej tsis ua siab deb rau nej na, nej yeej meem qhia tuaj rau peb sib pab peb pab rau no, peb yog ib co Hmoob thiab, peb yog ib co neeg peb yug los rau hauv lub ntiaj teb no. Yog. Yog txhob mob li no no nyaj tej yuav luaj niag kwv no los. 7 xyoo loj na. Tiam sis nws kuj noj tau ib yam li luag tej thiab yom. Noj tau tiam sis tso tsis tau quav lawm. Tso tsis tau quav xwb. Tso tsis tau quav lawm. Nws tso ces yeej quaj mas nkaus cov mob heev heev li lawm. Mob tuaj ces mob xab maum li. Thaum mob tuaj mob heev li, yuav zoo ces cia zoo lawm thiab. Tab sis mas nws txog tsheej hli nws mam li quaj ces yeej ntswj los lees tig los lees li. Nws tau tso tuaj mas nws ho tso heev rau yus. Thaum nws kuj tso tau zaum puav rau yus saib thiab yom. Nws tso tuaj lawm mas nws tso txog peb plaub hnub, peb plaub hnub mas tso ib zaug. Peb plaub hnub mas nws tso xam maum, tab sis kuj tso tau thiab yom, los nplaum xwb yom. Tso tau thiab tab sis mas nws lub qhov ib yam yus muab thoi lub qhov lub tus ntiv tes ne ces yog tias nws tso quav ces nws tso quav lub tus ntiv tes no. Peb mas ib hnub ib hmo xwb ces peb yeej mus hu dej lawm na. Ces nws tau tso tuaj ces nws tso heev li koj ntxhua khaub ncaws tas li, yog tias nws tsis tso ces tab koj xav kom tso twb tsis tso li. Tsis ua cas na me muam na, los yog me ntxhais na, tsis ua cas. Peb sawv daws tseem yog koj neej koj nus, tseem yog koj niam koj txiv, peb yeej nrhiav txhua txhua txoj hau kev tuaj pab kom tau koj. Txhob tu siab. Ib tsoom saib sawv daws yeej txaus hlub heev na. Xav kom lawv pab kom tau los tsis tau li as. Tau xwb xwb, xav tias tau xwb xwb. Txhob tu siab mog. Kuv yuav coj nej ib tsoom saib sawv daws, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws, tsoom muam phauj yij laug sawv daws na, yuav coj nej los saib xaus li no xwb. Yog muaj dab tsi nej ho xav tias xav paub thiab xav tham nrog tus me nyuam no los yog nrog cov ua niam tij los yog tij laug los yog ua niam ntxawm txiv ntxawm no, los nej mam li hu los rau kuv, kuv mam li nrhiav sij hawm tuaj nrog, tuaj muab rau nkawd nrog nej tham los kuj tau. Muaj tsi los hu rau kuv los kuj tau, tsis muaj, peb, yog peb tsis ua siab deb ces peb sib ze kawg nkaus na. Yuav coj nej los saib xaus li no xwb. Muaj dab tsi los peb mam li sib hu sib tham dua. Ua tsaug ntau ib tsoom saib.